Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile añáttun Bangla hotár modde hoite ekkána gorí hoctho ór. Kessú kessú ór, kessú kessú noór. Yíanolla añí añárar bácar mazé hoóir. Toi onora bekkúne buzí faribá buli acá gorír. Añí diyán bídiyo goijjí ze, Bangladeci báiyaindilla, pablik báiyaindilla, ete añárar Daktor Yunus sáb lai ete añárar Jamate Islamor party lai ete, añárar Satro Lig party lai ete, areggúa party buli hoór ehón, nam nozanir, Bangladeci báiyaindilla. Zotún añárar Bangladeci báiyain uorot takkat, uorot takkat asé, bekkúne macarar sáte añárar Rohingyar mesej gún fúniyaré, añárar báiyain zoto dhoilla báiyain de mesej gorér, atikka golti óile onora añárar báiyain gúnore maf gorí diba buli acá gorír. Tóile añárar sinar modde beci agat faiyé, añárar Abu Ammar Jununire tenkaf gorár fore hoto zone hoto dhoilla dilor modde aiyér hono hísab sára. Toi añárar maincóttun zodi hotábattiri gollot ói táke de óile onora añárar báiyaindore maf gorí diba buli acá gorír. Allaré saiyóre añárar báiyaindore maf gorí diyon onora. Onorattun añíyo diyán bídiyo banaiyí, añáttuno búl ói tákile maf saf gorí diba buli acá gorír. Te alhamdulillah, onora yó Allar rahámot loiyóre onora yó añárar murubbi bare, añárar lidar bare onora yó maf gorí diba buli acá gorír. Hás gorí añárattun duniyair mazé ek Allah asé de, ek Abu Ammar Jununi asé de. Toi onora báfiyóre Daktor Yunus sábe edinna añárar kemot zaiyóre ze hotágun hoiyé, beci añárar Rohingya ókkolottún beci fosón laiggé, beci Rohingya ókkole dua gorér Daktor Yunus sábolla, añárar Bangladecor lidar bái boinaindilla, cúñço sáñço bái boinaindilla. Tóile añárar bekkúnolla añárar Rohingya ókkole dua gorér, alhamdulillah. Daktor Yunus sábe ze hotágan hoiyé yíanolla. Tóile añára kúci óiyi. Hotát gorí ek sáfta no añárar lidar bare Bangladecor mazé atok goijjé, tenkaf goijjé, yíanolla añárattun beci ocánti lager. Añárattun híba sára, ufor ek Allah sára, híba sára ar kiyé nái duniyait. Tóile yíanolla añára ze báiyainde zettáran farer ettáran onorattun bikká safan sadde, onorattun Allattun mager fán, onorar hañsé mager de Abu Ammar Jununire. Kiyólla añárattun íba sára kiyé nái. Añárar maa, baf, bái, boin hondilla gorí mari felaiyé de. Hondilla gorí zalai di felaiyé de. Hondilla gorí zali felaiyé de guragara bái boin. Hondilla gorí añárar maa bafor sukór muúnttun zena goijjé de bái boinaindore. Onora yó deikkón social mediar modde. Hé zagar modde e hátkana abas tulibálla añárattun uggúa asé de Abu Ammar Jununi, Al Yakin, ARSA, uggúa party asé de. Toi onora yó báfiyóre soón. Añára tó ar duniyair mazé onora yó ítarare dóron mani añárare ekkubar mari felon. Onorattun dec asé de, onorattun gormen asé de, onorattun maa, baf, bái, boin bekkún funno asé de, ótolla bekkún furaiya asé de, ótolla onorar honó uggúa báiyain samanno gorí ekkána sára agat faileyó fotibad goróinna manúic beci. Añárar gúnore, maa boinore, baf, bái boinaindor muúntu zulum goilleyó añáralla fotibad goróinna kiyé nái, ór Allah sai dekké de. Ar kiyé nái fotibad goróinna. Alhamdulillah, añárar dháke añárar Bangladecor báiyain asé, zeddúr fare eddúr jozba diyóre kessú misil goré, misil goré de añárar cúdu ódede Bangladeci báiyain de. misil gorí fare, abas dhoóñr gorí abas gorí fare. Tóile ze zagar mazé onorá bordac gorí nofaron, hé zagar mazé añára keéngorí fariyum? Azi añárar báiyaindóre ze maa bóinoré zulúm goijjé dé, ze sukór muúntun maa bóinaindóre haçi félaiyé dé, bái bóinaindóre haçi félaiyé dé, ze bái bóinaindóre, ze maa bóinaindóre zulúm goijjé, héin dekíyoré ze fuaingúne ostoro átot tulí loiyé, e fuaingúnoré onorá terrorist hoói nofaron. Hégun terrorist ói nofaré. Aññí hás gorí Bangladecí maa bóin Dhaktor Yunus sábor hañsé, añárar Jamat Islam party ókkol asé, endilla endilla dhoóñr dhoóñr. Onorá fúniyoré, onorá báfi saibá bóli, báfi saibá bóli acá mot gorír. Onoráttun añára Abu Ammar Jununire bíkka saában saidde, Allattún modot saában saidde, ek Allaye modot maincóre ki dit fare, ehsáni gorit fare de, firista lamaiye bóle, Allaye, maincé ki hoó, moulovi sáb ókkole hoó, Allattún gabi, gabi façaiyóre, firista façaiyóre, manúic bare endilla gorí dite, héndilla hoó. Tóile hé sistem gorí onoráttun añára faiyí bóli táriyum. Allaye añáráre firista di feçaiyóre. Tóile onorár dilor mazé Allaye rahmot diye bóli tháijjum añára. Hotá nuaiyér. Nofarir héddur hoói. Tóile yíanolla onoráttu maf sair. Nofaridde hotá hoibálla sai, yían fíraiyóre aní nofaridde yíanolla. Híyar baade onorá añárar babbáre, añárar báiyaingúnoré, añárar bukkánor mazé diba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.